Ministériu Edukasaun sei koloka tan profesór bolsa kandidatura ba eskola sira, maibé sei haree orsamentu. Durante ne'e, Ministériu Edukasaun koloka ona profesór bolsa kandidatura ba faze daruak, maibé eskola ensinu báziku primeiru no segundu siklu iha munisípiu sira balun enfrenta problema profesór iha eskola EBC iha kapitál Dili seidauk hetan kolokasaun. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares rekoñese Ministériu Edukasaun seidauk koloka hotu profesór bolsa kandidatura sira, tanba sei haree orsamentu ba saláriu vensimentu profesór sira-nian. Ema sé de'it hakarak mai teste, tuir teste. Normalmente, kolokasaun ne'e bazeia ba valór. Valór ne'ebé mak aas liu, sira mak hetan kolokasaun prioridade. Entaun, bolsa de kandidatu ne'e signifika katak ita sempre iha ema ne'ebé maka preparadu iha bolsa ne'e laran. Bainhira eskola presiza, ita koloka sira, ita la presiza halo tan teste ona, tanba iha bolsa laran ne'e iha hela kandidatu sira ne'ebá. Agora, loos duni katak agora daudaun iha eskola balun mak sei iha situasaun ne'ebé mak falta profesores, i profesores ne'e bolsa de kandidatu iha tiha ona. Maibé ministériu mós tenke haree fila fali, será que iha saláriu ka lae? Tanba saláriu ne'e importante tebetebes, mezmu ema iha bolsa. Tanba nune'e mak ita iha bolsa ne'e preparadu hela. Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, Ministériu Edukasaun hetan kolokasaun tokon 100 resin, husi orsamentu ne'e tokon 90 resin aloka ba saláriu vensimentu, bens no servisu tokon 11, transferénsia públika tokon 4, kapitál menór tokon 1, no kapitál dezenvolvimentu tokon 3. Lamberto da Silva, GMN.